Mina olen Joonas, ma kirjutan filmidest vabakutselisena nii oma blogis, internetis kui ka ajakirjanduses. Miks ma seda teen, on filmi armastus ja huvi sellest rääkida ja huvi teistega jagada oma mõtteid ja kuulda vastu nende omi. Ja miks ma teen seda vabakutselisena, on see, et professionaalina seda Eestis ei ole võimalik teha, ei eksisteeri kriitiku ametikohta kui sellist. Et ühest küljest on meil tulnud järjest kanaleid juurde, meil on võrgustikud sotsiaalsed, meil on internet, mille kaudu järjest tuleb juurde arvamusi, tuleb juurde platvorme, millel need arvamusi vahetada. Selles mõttes kommunikatsioon toimib järjest paremini mingis mõttes. Aga teisest küljest jääb jälle paber ajakirjandust ja sellist süvenevat, analüüsivat kriitikat jääb järjest vähemaks. Lehtedes jääb kultuuripinda vähemaks, see asendub reklaami, seltskonna kroonika, kõik võimaliku sedalaadi meelelahutusega. Ja sisuliselt kriitilise mõtte asendab juba haip suurel määral. Et ei ole enam analüüse väljaspool, seda riikliku kultuurimeediat naljalt ei tulegi ette. Ja mida ma ei väsi alati kordamast, et meil puudub filmi väljaanne. Eestis on olemas filmiküljed mõnedes väljaannetes ja on olemas kolmandik ajakirjast TMK, aga puudub eraldi filmi väljaanne. Kui Soomes on neid neli või rohkem, siis meie rahvaarvu vahet arvestades võiks meil olla vähemalt üks. Eestikeelsed filmikriitikat on meil vaja nagu muudki Eesti kultuuri. See on siis see kultuur, mis meil on põhiseaduse preambulis kirjas ja mida ainult meie siin saame teha. Ingliskeelsed filmikriitikad tõepoolest on terve internet täis ja kõik peavad seda lugeda. Aga see, kuidas eestlane maailma näeb, kuidas ta näeb filme, see on siiski ainult see, mida meie siin saame teha. Kriitikuna, vähemalt filmikriitikuna, ei ole Eestis võimalik ära elada ja hakkama saada. See ei ole tõepoolest mitte karjäär ega elukutse, et see saab olla ikkagi üks tegevus teiste seas, seda peab toetama mingite teiste tegevustega. Suhteliselt sarnane situatsioon selles mõttes väga paljude filmitegijatega, kes ka teevad mingit muud tööd kõrvalt, et saada filmide. Mõnes mõttes vabatahtlik töö, et seda tehes saab tunda ennast kuidagi nagu ühiskonnale kasulikuna.